Dikisahkan dahulu ada dua saudara. Ada kakak lawan adek, abang lawan ading, badingsanak. كان أحدهما عابدا والآخر عاصيا. Saikung ahli ibadah, dingsanak saikungnya ahli maksiat. Bertolak belakang badingsanak nih. Saikung ahli ibadah, saikung ahli maksiat. فجاء إبليس يوما إلى العابد وقال له: وأسفاه عليك، ضيعت عمرك في حصر نفسك وإتعاب بدنك، فأطلق نفسك في شهواتها. Iblis datang kepada urang nang ahli ibadah, atau kita sebut si A. Si A ini nang ahli ibadah didatangi iblis, lalu dibisiki, digoda iblis. وأسفاه، kasiannya ikam, kasiannya ikam, jar iblis membisik pada nang ahli ibadah. ضيعت عمرك في حصر نفسك. Ikam menghabiskan umur dengan memenjarakan diri ikam sorang. Ikam baibadah tarus, jar iblis, kada uyuh kah? Kada mau bajalan-jalan, ikam kurung diri ikam baibadah wara. وإتعاب بدنك، dan ikam mauyuhi awak ikam baibadah aja, jar iblis. فأطلق نفسك في شهواتها. Sakali-sakali pang ikam lepaskan nafsu ikam, kabulakan kemauan syahwat ikam, jar iblis. Batahun-tahun ikam ni ibadah tarus, jar iblis. Sakali-kali pang gawi hal nang dikatujui nafsu. Ayo, baramian sakali barang. Kena nyaman ai bataubat pulang. Wah, tu iblis hebatnya tuh. Ahli ibadah batahun-tahun rusak gara-gara nang kaya itu. فقال في نفسه: لعلي أنزل إلى أخي في أسفل الدار وأوافقه على ما هو فيه من اللذات ثم أتوب. Lalu jar nang ahli ibadah babisik dalam hati, mudah-mudahan aku turun ke bawah, nya rumahnya batingkat, aku handak turun ke bawah, malihati dangsanakku nang lagi baramian. Mudah-mudahan inya lagi baramian, lagi mabuk main binian. Aku nyaman umpat, ujar nang ahli ibadah. Umpat jua marasai kalazatan syahwat. Imbah tu أتوب, aku taubat. Muncul niat kada baik, sakali barang bamaksiat, nyaman ai kena taubat pulang, ujar nang ahli ibadah nih. Ya barang ai dua botol Malaga kah, gitu. Ya barang ai saikung lah binian, banyak jua sudah ibadahku, kena nyaman bataubat pulang. Aku handak turun ke bawah malihati dangsanakku nang lagi rami. Kemudian di saat nang sama, saudara nang ahli maksiat tadi dalam keadaan takapar, barabah. فإنه استيقظ من سكره فوجد نفسه في حالة رديئة. Nang ahli maksiat bangun dari barabah, lalu tiba-tiba sadar malihati awak rigat, botol di sana sini, khamar, keadaan kaini kah aku nih sekalinya. Muncul kesadaran nih nang ahli maksiat. Bakas muntah di baju, botol khamar, binian. Ibarat ini sudah sampai puncaknya muyak terhadap maksiat. Kaini kah keadaanku? قد بال على ثيابه وهو مطروح على التراب. Bahkan dilihatnya bajunya ni basah. Inya takamih karena mabuk, kada sadar lagi. Bau pesing, bau hancing awak baju. Ya Allah, kaini kah aku ni sekalinya? وهو مطروح على التراب, dan inya tu barabah di atas tanah, bedebu awaknya, rigat, bau khamar, bau hancing, takumpulan. فقال: قد أفنيت عمري في المعاصي wa akhi yataladzadzu bi ta'ati rabbih. Lalu inya berkata dalam hatinya, nang ahli maksiat, "Aku sudah mahabiskan umurku sekian tahun bamaksiat tarus. Sedangkan dangsanakku di atas, inya merasakan kelezatan berbuat ketaatan kepada Allah, merasakan lezatnya ibadah. Aku maka kaini." Lalu ada niat handak taubat nang ahli maksiat nih. Tsumma taba wa nawal khair. Inya pun bertekad taubat, lalu memasang niat nang baik. Handak maumpati dangsanaknya nang ahli ibadah haja sudah. Wa tala'a liyuwafiqa akhahu ala ta'ah. Wa nazala akhuhu ala niyatil ma'siyah. Yang ahli maksiat naik ka atas handak manamui dangsanaknya nang ahli ibadah, handak taubat. Yang di atas ahli ibadah handak turun menjumpai nang ading di bawah nang ahli maksiat. Nang ahli maksiat niat handak taubat, nang ahli ibadah niat handak baramian. Barang sakali, imbah tu taubat. Ketika tapaumbai, seikung handak naik, seikung handak turun. Antah kayapa tadangsar kaduanya, lalu gugur saling tindih-menindih dan meninggal kaduanya. Saikung tadi masang niat handak taubat, yang bertahun-tahun maksiat tarus, tapi niat handak taubat. Saikung bertahun-tahun ibadah. Inya tu ibarat nang kaya tihang masjid sudah. Basaing lawan tihang masjid, ada tarus di masjid. Batahun-tahun ibadah. Tiba-tiba dibisik iblis, "Ikam ni sakali barang baramian. Kada muyak kah ikam? Ibadah kam banyak sudah, batumpuk bertahun-tahun. Sakali barang syahwat. Imbah tu taubat," jar iblis. Lalu tergoda. Turun mulai atas handak bamaksiat manamui ading. Nang ading handak ka atas, niat handak taubat. Tedangsar, tejelepok, gugur, entah tahantup kepala pecah ini tu, meninggal keduanya. Fasaqata ala akhihi fawaqa'a mayyitain. Fayuhsyarul abidu ala niyatil ma'siyah, wa yuhsyarul asi ala niyatit ta'ah. Ketika meninggal dunia, yang ahli ibadah tadi ketika di padang mahsyar hari kiamat dikelompokkan sebagai ahli maksiat, padahal bertahun-tahun ibadah. Dikelompokkan ahli maksiat karena memasang niat handak memaksiat matinya. Yang ahli maksiat bertahun-tahun, karena di penghujung umurnya niat handak berubah, mati dalam keadaan memasang niat taubat, akhirnya di padang mahsyar dikelompokkan sebagai ahli ibadah. Nah, inilah wa innama likulli imri'in ma nawa. Seseorang akan mendapat apa nang inya niatkan. Tapi pian jangan mendangar nang kaya ini lalu mencemooh nang rancak ke masjid. "Ah, ikam belum tentu jua masuk surga." Nah, itu salah. Mereka nang sudah terbiasa berbuat baik, itu lebih berpotensi wafat dalam keadaan baik. Kada boleh. Itu alasan pian aja menutupi rasa malas pian ibadah. "Ah, itu bubuhan nang batapihan belum tentu masuk surga." Sambil managuk malaga bapandir. Kada boleh. Ujar ulama, mereka nang terbiasa berbuat baik, persentase wafat husnul khatimahnya jauh lebih besar. Kejadian kaya ini nih 1 banding 10.000. Kada kawa pian umumakan barataan kaya itu. Pian sambil managuk malaga, mabuk-mabuk atau manyabu, "Aku bisa jadi kena masuk surga. Tu bubuhan haji nang di masjid tu, itu nang neraka kena." La haula wala quwata illa billah. Kada boleh kaya itu. Mereka nang terbiasa ibadah lebih berpotensi, lebih berkemungkinan besar wafat dalam keadaan baik. Dan mereka nang terbiasa maksiat tarus, mabuk tarus, itu lebih berpeluang besar wafatnya dalam keadaan itu jua. Naudzubillah min dzalik.